Santos siya oras at si katayo namin lalamet, pinablimiran na tateng agagitan ka araw. Salamatan tayo Diyos siya katawan, lapod inidanto tayo lamet siya pangkanawnawa, piyan siya duntan, sukimatan tayo lalamet so sayang kablin salita to. Salamatan tayo so say Dios, lapod pakapanyari to yan ang liktubod si katayo, at panamagli na sa say masanton araw. Piyan siya duntan, mangkakasakay tayo lamet, at loob na 30 minuto, piyan panaralan tayo ang kablin salita to. Kaya iba tayo lamet, at atang tanagagi, si Pastor Jojo Manungat, ya si Katoso say manibukol lalamet na sayan salita na sa Diyos sa katawan. Pastor, kumusta kayo? Hello, Pastor Ross. Mamumot, Pastor Ross. Mabigya agod sa kayo namin iran kakarumi, awartan undadengal natan. At imbitami ka lalamet kayo, at sayan panaral tayo, na sa inipaakar at sa pangkakasakoy na sa iglesia na Diyos. Pastor, nunang tayo sa election tayo ng imbunugat, pinanaralan tayo sa impamalsa, at sa inkaplag, yan ang lapuan na sa aluan pagkakasakay o sumlangan. Aba, Pastor, natan, ningningan tayo na aragdalom, nun anto sa gapuan na sa sumlangan. Si katutan sa aralan tayo, Pastor, no? Anto sa panlalapuan na sa arayan agapang kakasakay, sumlangan. No? Lapod, no naantaan tayo no anto sa gapuan na sa sumlangan, naantaan tayo no paano niya pigilan ni Raya penjidon tanat pangkakasakay labat so nanengnenged sa loob na iglesia. Sagbay tayon unarawid sa panag-aral. Karoon tayo Pastor Jojo so panagpikasi. Pikasi tayo, Gagi. Maaramin Diyos, warja kami lalamat yun na asing garad trono'y grasya yo. Lapod birbirin mi amaya, sa kakabatan at manlalapo labat ed si kayo katon. Ed sayan panaral mi, jad iaaralam na say panaral mi ni paakar ama, ed say pangkakasakay. Ed kiroon mi lalamat sa panangidalan nyo, tapyan na tan o Diyos. Walang nalukasan, sununot, tan puso na balang sakay. At walang lalo na talusan mi susaray salita yo, at ibilay mi kumun ama, tapyan tan at walang undakep so relasyon mid si kayo. Ama, i-aralan minatan, no antos so panlalapon na sarayan agapang kakasakay. At idala nyo kami kumun lalamat. Sayan namin sukuro mid garan ni Jesus. Amen. Salamat, Pastor Jo. Say teksto yung ipapatlup at narumugan at uliran, versikulo 9, kapitulo 9, versikulo 10. Basaan tayo, Pastor. Okay, si katuyo sa kwanto gagiad, kapitulo 9 na uliran, versikulo 10, say kwanto, say takot at Jehovah si katuso sengeg nakakabatan, at say pikakabat at san kasantusan si kato so pakatalos. Pastor, say kwantod tan, say takot at Jehovah si kato sumangiter na kakabatan. Pantoy gabay to ni ibaga, so sa may takot, ya ibabagad saya. Say pakatalos ko, Pastor Ross, say takot ya ibabagad tan, aliwan sa may singano takot, Pastor Ross, at saray ateng tayo, nanugugaw tini, no makagawa tayo aliwa, at bakbakanda tayo, ang takot tayo manggawi aliwa. Aliwan saya agagi, so sa patalos to may takot. Say salitan patalos na, say pakatalos na, salitan takot agagi, sa may respeto, panangunor, panaghalang tayo Diyos ya katawan. Tanpanggawa tayo na saray kaligtan to. On, amay takot siya ibabaga to, tuwaman Pastor, aluan sa may lapod ang takot ka, punamot ka ta, ay, natatakot ka. Nasakitan ka. Nasakitan ka. No, ingan sa may respeto. Amay ibabagay na ni Manya, amay itutumbok, iyo unor. Aman so sa may usto, ya takot. Pastor, say gapuan na say kasalanan, ut sa may abalang ya itutumbukod sa Dios sa katawan. Kaya say kwanto, noon takot tayo Diyos, noon tumbok tayo si kato, noon tulok tayo sa gabay to, anto'y nagawa pa sa kanto, naidan tayo na say kakabatan. Bang balet, say kwanto, no ag tayo tulok, na ikal may, ag tayo makaawat na sa may nibi-ibiigya kakabatan niya malalapod Kristo, ya si kato'y panlalapuan natan na sa may sumlangan. On, Pastor. Anto so sara may rason niya na nang tayo, no akinat wala so sa sumlangan, nan saman, ya i-connecta tayo sa iglesia natan. Basan tayo, Pastor, Jeremias 3, versikulo 14, hanggang 18. Okay. Yan, Jeremias 3, versikulo 14. 14 hanggang 18. On, Pastor. Sa kwanto diyay, agagi, 14 hanggang 18, na sa Jeremias 3. Umpawil kayo o manangi beneg yi anak kuanan Jehova tasyak asawaak alaki ed si kayo et
mga laak ed si kayo na sakay ed sakay a syudad, duara ed sakay a pamilya, tanyakar tayo na ani ed Sion. At itdanta kayo na ani na saray pastol, ya unong ed pusok, as sikara na ani managano ed si kayo, ed si kayo, ed pikakabatan pakatalos. Et nagawa na ani sa noon dakel kayo tan na aruman kayo ed dalin ed saratan niya agaw kuan ng Jehova. Agdala na ani ingkwan say kaban na sipan ng Jehova et agmet na ani un salangbit ed kanunutan ed sikato met na ani so agda nanunutan ed sikato na ani agla nagawa. Ja 17 say kwanto, ja ed satan niya panaon tawagen da na ani so Jerusalem a trono ng Jehova tan amin iray nasyon na tipon ira na ani ed sikato ed ngaran ng Jehova ed Jerusalem ed ag iramet la na ani manakar ed unong na inka benger na maugas a pusura. Ja 18 say kwanto, ja ed saratan niya agaw say abong na Huda manakar na ani a miulop ed abong na Israel. Et umpaway ira na ani aman manuulop ed dalin na amyanen yaunla ed dalin yan niiter ko atawir ed saray atatengyo. Pastor, nung nangan tayo sa say ibabaga na sayan teksto, aya may mangibaga na say rason na say sumlangan o siblangan at sa may binmeneg ya puso. May bimanagya po sa Pastor Ross. Kasi say kwan tayo naniman, say itutumbukod say Dios mangitor na kakabatan, say respeto, say takutan say Dios mangitor na kakabatan. Oh. Kasi pastor, no makaba tayo unor tayo say gangan na say Dios sa katawan, aya sumagitor na pangkakasakid si katayo, lapod maniiba tayo uno-honor, saksakay so gabay tayo, no agingan say ununurid say Dios. Kaya nawalaan tayo nata na say pagkakasakay, lapod itutumbok. Nunang nangan tayo sirin, pastor, say kwanto ay, say nalapuan na say siblangan, at nanbim na nag-iraid say gabay na say Dios sa katawan, anto'y ginagawa da pastor nan bim na nag-ira, awalaan iray anton puso. Aramay sigar, aya may babaga, say arumya salita kasi Pastor Ross, sa may salitan bimbanag at amay singano, amay nan rebelde ya puso. Singano, nampaawat ya puso, darapan na Diyos. Antay pastor, amay imbagan rebelde. Jad, salita tayo tatandan, no rebelde ka, ikulong da ka. On. Singano, kiyan, unsusum lang ka. Say gabay ton ibagate unsusum lang pastor, amay kontra ka. Kontra. Ang amin niya gawaan mo na ani bantayan dan paano kontra ka lalamat, rebelde ka lalamat. So no walay pan rebelde, walay kontra, walay rebellion kanto. Ay susaynan lang po na say sumlangan o siblangan di maned say Israel ng saman. Anthony pastor. Yan ni may iba tawagan dan yan English Pastor Ross ya idolatry, may sikato sumanaarid puso tayo, ara may papabliin tayo bilay tayo ng say Diyos ya katawan. Sikato so mamamaliw agagi ya rason niya sikatayo at unaarawi so puso tayo Diyos ya katawan no mas papabliin tila natan. So saray anto kaman niya walad sikatayo ng say Diyos ya katawan. On. Untan so ginagawa kasi Israelita ng saman pastor. Amayamay so tataw idolatry ko nyo. Amayamay so sa may Diyos-Diyosan niya ginawa da. Actually agdalabat ginaway nunundangan tayo istorya da agagi kira. Ang ganjad loob na sa may sanktuaryo Iluloob darat. ang ikargara na sa ramay Diyos-Diyosan. da. O sa ramay atataragay ar lugar, aramay hill, kwanto, ang ikargara na sa may altar, yan man Diyos-Diyosan ira. Kaya sa kwa Diyos sa katawan, aliwaya si rin. Nalapod sa man, aman susay nalapuan na siblangan, na sa Diyos tan sa Israel. Tan saray taga-Israel, talapod sa ikanda, kinay gagawan tayo tan, taaluan na yari. Sa may arom, andi sa ragtuya. So, anto yung agawa, pastor? Awalaan natan na? Division niya tatawagan Pastor Ross. Nan saray balay na Diyos agagi, ya pinilito, nung sa may inaral tayo ng imbanagya simba, ya nanawalaan lar na singano division, o may singano na apag-apaglarad sa may kanunutan, ni paakarad sa faithfulness na Diyos agagi, na aya may tatawagan dan kiyon, singano atalo na sa may ingka apag-apag da, so sa may marakap kumunya puso da, ya relasyon da Diyos ya katawan.
So, lapod sama niya yung kagawa, Pastor. Unahan, nanrebildira, sa Diyos sa katawan, ang ikargaray idol sa dandurma, agdagabay suon tumbok, anto sa agawa, sinmimi natan utol na kapuso anda, so samay, aglapang kakasakay, lapod nandum rumalay, kanunutan da. Aliwalang saksakay, so tutumbukan. Duga, Aliwalang Pastor. samay, fear of the Lord, so nananangangad. Sikara. Pastor, sakay niya panlalapuan manaya na say siblangan na loob na iglesia, at no amay naninitayon sing atila maong sikat amay holier than daw kanda mas banalakad satan naninang day sarili daya mas maong nun say arom maminsan Tama, ingad mas dayari nun sa Dios mas maong nira nun sa Dios basan tayo pastor anto ibabaga na say Ukom 17 bersikulo 6 Ukom 17 bersikulo 6 say kwanto agagi Jaad saraman niya agaw ang gapos so ari ed Israel balang tuo gawon to nan saman so maptek at saray dili amatato. sama niya pa no pastor ang gapoy Dios da ay ang gapoy so ari da ay nan ngontoy gabay mo katoy gawa mo Singano kini may self-righteous na siya babaga to pastoros. Singano sinang dad sarili da si karalaba suduga. Atan so sakya namaliw ya problema din ng saman na nanggapo ni bibirbirin dan ari. Oh, nang tayo pastor, ituloy tayo. Tapiano mas aralam tayo ng talusan niya. Jad 21, versikulo 25 na ukom. Okay. Say 21 versikulo 25. Say kwanto ay Jad saraman ni agaw ang gapos so ari ed Israel. Balang tuo ginawa to sumaptek ja ed saray dilin matato. Ang gapoy kin pastoros. Nabasan tayo yung teksto. Singano ang gapoy basihan na samay itutulok da Diyos sa katawan. Sa gagawan dan, noon to may labay dan gawin. Noon to may nananang dan okay, ayos at samay sarili dan lignaan. Kaya nang tayo doon, pastor, no say iglesia, ang gapula so samay basihan niya, pang-ibasihan to, na samay panisyan to. Kanya-kanya la, no, antoy narumugan mo matwa. No, nabasa niya, unya ay, so duga manaya, ang gano aliway paliwaw ta, unya mo so abasa kay, ang gapuso sa may basian. Kaya makaligot tayo, pastor, tadyan si katayon 7-day Adventist, wala so say tatawagan tayo ya fundamental belief, no iner, akasalig ya amin diman, actually, dyan tutumbok ran leksyon, panaralan tayo sa saya, no, paano niya atibukal so sa may pananisya tayo. Pastor, sa kaya panlalapo ay siblangan nun sama niya ang gadnatan, no nanduro malaso say pananisya ito, tan mas marakep la susayan pananisya ng saya ay mas parakepan la na no jad pa tag arom ya salita patagay ay sirit no antoy duga yakin mas duga ka aman susay number 1 manaya ya panlapuan na say siblangan Katon agaylay da ka pastoros, saya na aaralan tayo. Tan aaralan tayo kung naman aaralan tayo don tutumbok iran panaon. Ya say salita ay Dios, si kato pastoros sumanibukol ed iglesia ed samay inkaapag-apag da. Tapian uluntan at nawalan iralalamat na sa may pangkakasakay. Agali importante na sa salita na Diyos pastoros, tan agagi, ta si katuya sumamaliw natan, ya pundasyon na sa may pananisya tayo, ya si katuso, mangitarid si katayo na saksakay aliktaan at panlingkor tayo Diyos sa katawan. Pastor, nang tayo, duara so ibabaga to dyan. Unaan, may bimunag ya puso. Basta bimunag tayo ud say itutumbok ud say Diyos sa katawan. Ag tayo binirbir so say itatakot ud say Diyos sa katawan. Ang gapoy arom yan naakar tayo na ani. Unsum lang tayo ganganto. Amay gangan niya mamubur-burud si katay pa nawalan tayo pangkakasakay na ekalaman kanyang sirin unsa bila so sa may rebellion at puso unsa bilay pamapaatagayan. Pastor no say siblangan so limusala ad iglesia singanan saman. Anto susay mamalo ya bunga to. Bunga na sayan panagsyan o pansisiblangan. Nung tay pastoros nayarin mayamay so mamali ya bunga na sa may bimunag ya puso sa nanang tayo tan pastoros may singano mamaliw kan makasarili mamaliw kan singano maagom may singano labay mo laen so sara may bungatlan agmo kayaryan may bali-bali may salitan English pastor Rose tan agagi may salitan grade agaylay ugastutan ya klase na kasalanan talagan say gawon mo so amin niya labay mong gawon tapyan na alam laba so labay mo at sa atan so sakya bunga agagi no umbunag amay pananisya tayo at nabalang at katawan tayong Dios. Amen. Pastor, nanang tiniya sa sakya sa ray bunga to yan no
agga pula so sa may pagkakasakay lapod bimunaglaya puso aga ag tila na pampiya ay sakitan sakay. Lapod ag tilaan tanon toy kanunutan tuya ita bimunaglante. Lapod ag tulanti un tutumbukla say kanunutan tulan no antoy dugad si kato katoy nagawa agga pula agla na pampiyaan so say kabaran to. Oh, ta may kin sing ano agla kin agmula na basa may puso to Pastor Ros san amay sincerity to amay agmuantan no amay piarap to si ka makadyo so dino makasarili la ato nagaliirap la agagi no aderalya talaga so sa may marakop ya relasyon. Pastor, no tanong bimunagla ang kapulay arom ya lang antutan no og say umbunag maglad pananisya. On. Aman actually Pastor Ros so mamaliw ya efekto man. Awa? Kasi nga no kintan, kasi nga no domino effect ibabagada Pastor Ros. Samay no limob sa kasalanan, imabot sa puso, bimunog sa puso, agagi, pati pananisya, at nabalang niya talaga. Ano tutumbukan latan. Nung nangyayang Pastor, ay election tayo sayan kumadwaya simba, mangibaga na sa kaya istorya. May istorya ng Rehoboam. Ay Pastor, nung si Katula, so, nang maliw ya ari, awa? Nung si Malataya mang maliw ya ari, ara may tutuo natan, Pastor, imasing grid si Kato. Sa ikwandad si Kato, ari, akin na, no kina, arayay, loy kasi, yan iiterad si kami, at agaylay bulat siya unaron. Ari, kanto, agana rin pambigyan nyo kami, ya. Kasi, buo niya, Pastor, di ba? Buo niyan kaya riyan, sinalatan to'y tatay to, ya si Solomon, buo ya Susayan Kingdom. Israel. Natan, arami tutuon, walad arawin pason ni, limad si Kato, may kakasire, no nayari, bawasan day buwis, bawasan da susarami ang bulat ya kailangan dan ipawilad sa government. Pero, natan si Rehoboam nanisip, nantuputad sa aramay advisors to. Duara so say grupo na advisor to sa mga pastor. Sa unaan niya grupo, aramay grupo na aramay kabataan niya singa si Kato. Aramay no kapareho ton man isip. Kapareho to man isip. Sa ikonda ng saramang kabataan. Ari ikonda, aratan mangiter laban ng dahilan. Tanan nang danay harin ugaw ka ni. Kaya sa ikonda si Kato, sa gabay ari sa mas marko piyagawaan mo, mas pabulat mo ingan so sa may kailangan dan ipawilid si ka. Pabulat mo trabaho da. Kaya naningdan makapanyari ka aliwa kalaba ya isisingan-singan lapudugaw ka ni. Nan limad saramay sakay niya ya grupo, ya may medyo matagkan la ya propeta, lapod atan so gabay na saray totoo, tatoy gawon tayo. Bawasan mo no antoy gabay dan ipabawasan, buwis, no anto ratan niya kimaya kailangan dan bawasan, pedjat untan naalamin siya isip pa tsada. Nampik ang atayo pastor, lapod aya si Rehoboam no minsan net antayo no makakaarwikad sa Dios sa katawan. Pati pa nagdesisyon unaliwa. Lapod anto kwento pastor. Spiritual things are spiritually discerned. Pastor. No, asingger tayo sa Diyos sa katawan, aramay tepet tayo, aramay major decisions, mas mainumay tayo, yan nakarawad si Kato. Pero si Kato, clueless ta, duwaray pangpilian, agtuan tanuan to'y piliin to. Pero sa'y pinili to, undungalad sa aramay kabataan. Aman, Pastor Ros, so agawa. Agto pinabli, so sa may kin, may mas mature ya klase kanunutan, Pastor Ros. Ya church tayo kumun agagi no mandi desisyon tayo aliwalabat kumun ya yad sika tayon dili no ingan singano simbangan tayon maong tan say pangkarakalan tan panmaong na intiron iglesia sugawon tayo tapyan amay liket amay gayagay man lingkod Dios mangkakasakit tayon gawon at natalitali tayo namin. Pastor, kanya nunon tayo umpayol tayo di Jeremias Pastor awak. Antoy agawad si Kara. Lapod sa idinangal to sa ikwan nyo pala turnan ni man amay maturity importante man Anday Pastor, nang ko sa journey na sa Israelita, aliwan amit pinsan labat, so sa may insiblang da, kanyan abalang so sa may pangkakasakay da, pikakasakay da kin di Kristo. Actually, nantutumbukan. Pastor. Nantutumbukan, kanya nanaaruman laman. For 80 years, ya taon-taon, walay nagagawan. Pastor, amay ibubunagad sa Diyos, aliwan overnight labatan. Hanggang amay mamaliw, kaya maunga to, aliwan overnightan. The sanctification is a process. Agu-agutan, Pastor. Kanyan sirin, nunungan tayo, sayan istorya, aliway apili, kanyan, aman susungigan, a divide. Nang mali, walay Southern Kingdom,
tan walay Northern. northern kingdom. The southern kingdom, the Jerusalem, tan northern kingdom na Israel, pastor. So, apaldwa. Kaya yan sirin, pastor, Judah, kung kukumon, kaya yan sirin, nan apaldwa ya, kimapoy ira. Aman, Pastor, rosok yan. So, ebidensya na sa may resulta na sa may aga pangkakasakit. Mismon baloy na Israel, balag ya balay tan Pastor Ros, at a-divide. A-divide. Nan a-divide tan, pastor, kay mapoy. Kimapoy, tan si Karala mismo, sumanlalaban ng sama. Nan abayaglan, nga po may Jerusalem, conquer la, natanwa, dya may Judah, gabi mayag mo lamlamang at naplag. Lapod, imbaga to nun ni Manusaya, so may binasayo. Agawa mo tan na Pastor Ros, may inka divide da, may bimayag sa Juda, medyo maksil, pero nung bimayag, sa itututan, may imbeneg na puso, ay may papawil-pawilin tayo dyan. Once siya bimeneg sa puso talaga, Pastor Ros, nan tutumbukan latan, wag tayo, antay gawin tayo. Originally, pastor, di ba, imbaga to, di ba niya, pinili so Israel, aliwan lapod, balag, irao nangyari na. Bang balot, pinili ira, lapod, si karasuman ng simbolo na sa iglesia. Kaya nung bubunag ira si rin, gabay itong ibaga, napapaulian ang day pananisya dad sa Diyos, si Yahweh, ang ilaban dad si kara, kanyan nabalang mo sa may pangkakasakay, lapod yung sabi so sa sumlangan, noon to pastor, no sa tuo at umbunag. Sa Diyos siya katawan. Pastor Antonino Susay, nanangnang tayo sa yan leksyon. Paano tayo iwasan sirin susay siblangan? Lapod, aga nayari ya. Diyan kiyan, Pastor Ros, walay suggestion na sa masantong Biblia, ipakadsayan, paano tayo iwasan susaya. Amin niya bangat la, walay tambal tumatan, Pastor Ros, aba. Diyan, uno na ya Korinto, uno jis, sa kwanto agagit unya ay. Tapyan naiwasan tayo kuno, so aga pangkakasakay, awa. Sa kwanto, pikasik sirin ed si kayo, agagi, dia ed ngaran nakatawan tayon Hesus Kristo, ta si kayon amin salitaan nyo so saksakay abangat la. Tan angga po so pansisyan nyo, pansisyan ed si kayo, no ag ingan ayadyari panunong panunong yo ed sa sakay tan sakay anunot tan saksakay isip. Dapat kuno na maliwan magpanununungan na sa kaya puso tan sa kaya isip. Pero sakbay tutan pastor, kailangan niya sa may aro Diyos at umpalitikad puso na balang sinan sakay. Dapat si katuso talagang nalikna na balang sakay. At sa kontutan, Pastor Ros, sa sakaya tapin na iwasan tayo so aga pangkakasakay, may panangaro ng Kristo, dapat kiyan, may babagam. Ya, umpawil ko mon, di man din si katayo, manari ko mon so Kristo, dilay tayon amin, agagi. Tapos say, number 1 niya na lang po ay sumlangan at ibubunag. Kaya siya rin, umpawil kad kini Kristo, tanpiyan amay aro, yan ang lapuan tayo, nang pinalsa tayo, lapod aro, umpawil na si katayo. Umputang, naparlangan, pastor. Yung nadangdang. Nadangdang, kwan tayo. Kaya si rin, antoy ng pamaliwan tayo, nung nadangdang, pastor. Umpawil sa may marakip, ya pananangngan, na saray membro na iglesia, mangkakasa kay iranatan. Anto ni Pastor si babagay, versikulo 23. Sa Jad 23, sa kwanto agagi. Kapitulo 1 lamang. Balit si kami, ipulong mi Kristo, ya inpasak ed krus. Sakay akagapulan ed saray Hudyo, tan kakulang-kulangan ed saray Hintiles. Nung Pastor nimeng lalamot ired sa krus ng Kristo. Pastor, antayo may sakit, ya alik na ng Kristo nung impasag dan krus hanggang inatoy. Saan kasakitan niya ya parusa? Bang balit si Kristo, inatoy para si katayon amin. Kaya sirin, nung nasasakitan tayo, nasakit ka para tayo, Pastor, ya too, at iglesia. Nayarin, wala may mangulkulod si katayo at nasasakitan tayo. Unang nang tilabatad Kristo. Ya si Kristo, papatayan dala, anto na ikwanto, perdo na mira katawan, iraya, inanarong ira, gabay kuran ilaban. Kumunta umamot, so naligna. Ang gano'n nasasakitan tila na sa ikapara tayo, membro ng iglesia, agagi tayo. Aroon tiniran siya. Sa inanang ko dyan, Pastor Ros, ibabaga to dyan ay, once siya dyan, ulupan agagi, ang gano'n antong klaseng ulupan kan at awalaan na dibisyon, at labay tayo ng umpawilya, umpawil tila ba't yung nangnangad sa may krus ng Kristo, aya so lalabay, ibabaga to Pastor Ros siya, may aro ng Kristo, si kato sumandangdang lalamot, na sa may nanaugip ya, ag tayo pang kakasakitap yan, natunaw man at mamaliw tayo, mang kakasakit lalamot. Tayo, Pastor, asayan sulat,
sayan teksto, isusulat nun Pablo sa aramay taga-Korinto. On. Kaya naman minsan, aliwa kasi pakanuno da, aliwa so sa may aliway explanation na say panangawa dad Kristyanismo at bilay da. On. Wala may sakit ya, no ibaga tayo, Pastor, at aliwandugan pagkatalos. Aman so sakit siguro, ang kunitranslate pang kasi, Pastor, walay sakit dayag da natatalosan na mo, ang kanyan si Pablo, kanto, agagi yung kumunang nang ibalang siya sa kaya de iglesia, ugaw tinid iglesia, pigpigaran ni susay kristyano ng iglesia. Kumunta say nanang tayo sa may cross ng Kristo, piyan makapanaruan tayo'y doga. Oh, Pastor. Sa sakini Pastor Ross, ni abanggit ko agagin na naman ya, no alik na tayo sa may division at umpawil tila ba't yung nangangad kinan Kristo. Kasumpalan tayo nung nangangad kinan Kristo agagi, pawilin tayo suki matan tan arlen so saray salita to. Tasay salita to agagi si katuya sa mga iterad si katayo, na say kakabatan, no panon tayo natalosan, sudugan pa nagbilay, at unawang sununod tayo, umpawil tayo at sa may salita, ya mangkakasakit tila lamang. Pastor, anto sa ibabaga na 2 Timoteo 2:15, ni paakarad say pangkakasakay. No paano niya say salitay Dios makapangitarad si katayon na say ligliwa, na say dunong penja dun tanat nawalaan tayo pangkakasakay. Basan tayo 2 Timoteo 2:15. 2 Timoteo. On, Pastor. Antayo, Pastor, ayat makabalik sa niya ya teksto. Lapudad saya, nanangangan tayo no so ay paano niya kaimportansya so panag-aral na sa salitay Diyos. Okay, sekunto dya gagay. Setan mo si kukuli so umpat nag maabubunan ad arap na Diyos. Asi nga tumuteger ya ang gapo so ibaing to. Ya agamilin mo ad matunong asalita atuwa. Pastor, say kwanto, seitan tayo kumuna matunong so say panaral na say salitay Diyos. Tapi ano no, paldoon tayo, sa gabay tayo, pisi-pisiin tayo, iapag, so say salita to, ang gapunaan nito sa may, ay, aliway, ibabaga to may, ay, aliway, ibabaga to, ay, nayarin, nanduro malanatan so nabuong doktrina, or, no aliway, pangipatalos tayo, Pastor, at ag tayo, naidan na say masanton, makatalos na say masanton spirito. Ituloy tayo 16, Pastor. Ya 16, Pastor Ross, ay konto ni Jai. Bangbalat arawian mo, so salsalita ya ag manepeg ed Diyos tan ang gapuso kabalik sanda. Ta undenden ira ya undenden ed aliwan inka ma redios. Ano tayo, Pastor, sa kwanto unaan, panaralan mo masuot so sa salitay Diyos. Kasampalan mo panaralan, arawian mo kwanto. So anto ka man anto ya, Pastor, to anto arawian tayo kano? Kaugsan. Kaugsan. No anto ka man iray tila-tila. Tila-tila. Anto nira? Aray agam maka Dios ya bangala, Pastor Ross. Unarawi tayo penja doon tayo naiwasan susay aga pang kakasakay. Nay labay kon igdan na singano Telmer Pastor Ross sa may imbagam ya ken aliwalabat na pagmanay agagi mambabasa tayo Biblia, no ag-ingan no abasa tayo sa Biblia, manggawa tayo na pulaing no panon tayo unarawi. Ed sarayan kaugsan tapyan say masanton espiritu tuatuan makapankimay ed bilay na balang sakit si katayo. On, Pastor. Marakep so sarata na balikas bangbalet ang kapulay oras tayo. Kaya si rin Anthony, Pastor, so saray ni arum yut tayo sayan leksyon. Yat tapyan jud natalosan tayo no anto so sa may gapuan na sumlangan tan iwasan tayo ira. Agagi labay min itilakad si kayo sayan pang kanawnawa so sa kaya salita ya importante sayan panaaral tayo. Sa may ibabaga tayo agagi ya may tuwa may nanlapod puso ya panangunor ed saray kaliktan na Dios agagi ed sikatuya sumangiter ed sikatayo tapyan maminsani na tibukol so saray na apag-apag yaliknaan na balang sakit. On, ulitan tayo, Pastor, ya musika tayo so untakot sa gabay ton bagat untulog tan untumbukod sa Dios sa katawan tan sa ganganto. Hangga po'y arom ya nagawa no agingan say pikakasakay tayod Kristo. Tanno walalay pikakasakay tayod Kristo. Nawalaan tayo pangkakasakay. Tud say kapara tayo ya membro na sa iglesia. Hangga po'y arom ya masamit ya liknaan. Tud loob na sayan iglesia no agsay mangkakasakay ira
susaray mananisyad sa Diyos siya katawan. Mampikasi tayo agagi. Maron Diyos, salamat. Binangatan nyo kami at sayan ngaron. Yasay itutulok manaya at siya'y ganganyo. Say itutumbok manaya at si kayo. Say panagtakot at si kayo manaya. Sumpanlapuan na say pangkakasako. Tulungan nyo kami sirin niya manlapod natan tananggad kasamputan. Ang gapulay labay min arum. Noog say narumugan so kaliktan nyo, tanong tulog kami si kayo. Saya sukaruan mi at mablin nga rin sa manangilaban niya. Amen. Amen. Salamat. At ating agagitan kakaaro sa impi dagop yung lamot at sayan panag-aral. Pisalamatan tayo si Pastor Felipe Manlungat Jr. Pastor. Salamat mo, Pastor Ross. Ang God, untumbok ni Rakumonya lawas at maniiba tayon manaral.